Onorá suk dehá kilip ókkol duñredde onorá fúnor. Ói, añáráre Mog bagi atkai félaiye, ekkán buni musafir aiyóre añáráre dase surai loi giyé goi. Tará iín misá hotá hoódde né, iín naki banawati hotá? Naki banawati hotá naki iín? Toiyib. Onorá ekkán mosjid zodi basai no faro de óile, ekkán modrasa basai no faro de óile, honó ekkán, aziya endilla halotor uore Fenafuri modrasa yián bakaida age zendilla salu accíl, endilla gorí salu rakí dibo honó? Nizor jan di fari, nizor thiañ di fari, foicá di fari, nizor mehénnot, fot átot dóri fari, modrasa yiánore bakaida jari raikké de. Yíattún ar bahaduri ar hon ki óit fare? Tuáñra honó tonzime ekkán modrasa hefazot gorí faijjó, ekkán mosjid hefazot gorí faijjó, uggwá femili hefazot gorí faijjó? Aziya modrasa yián gorur ura, mucór ura boni boi roiyé. Manúic ókkol beggún dái giyé goi. E thaimor mazé gorur fehena saf gorí, endilla sóolor fehena saf gorí, yián modrasa yiánore bakaida jari raikké dibo honnúa? Ukkota bolo. Faizul Islam, Inur Rajjal, endilla, e fara yiánor mazé ekkán gór fúijje né? Eggúa femilir uore honó nizzaton óiye né? Bakaida íba hefazot goijjé. Íba honnúa? Ukkota saf. Toiyib. Tuáñra tonzime endilla honó fara hefazot gorí faijjó? Honó femili hefazot gorí faijjó? Bolke tuáñrar dara, tuáñra sobob boinno, fura alaka ke alaka, fara ke fara, mosjid modrasa bekkín dóngco ói zaibálla, tesmas ói zaibálla sobob boinno tuáñra. Nam dóri no hoi. Honó muhákkik ulama ókkole Kuran hádisor hotá hoór, yián jonnotor rasta, yián jahannamor rasta. Eén hoilé moloi sáb ókkole tuáñra ulamaye su buli hoiyóre endilla video banai YouTube ot, oinno oinno zagar mazé tuáñra sáror. Hóde iín hóde ulamaye su. Ó kiyá? Hók hotá hoódde. Iín dóri dedde tolla. Hók hotá zette dóri de, hóde íba ulamaye su de. Te ulama hókkani rabbani alem honnúa, ó manúic kotol goríbolla order dedde íba, fotowa dedde íba. Hon manúic? Ze maincé modrasa hefazot goijjé, ze maincé femili hefazot goijjé, ze maincé fara hefazot goijjé, ze manúic baáttun aiyóre e farar mazé óijjai de, e manúic únore hefazot goijjé de, ún óilde ki? Hókkani rabbani alem. Ze maincé tuáñra maincóre kotol no goijjó, tuáñra dase zalemor zulum goror, tuáñra endilla dase ze hamman goror, yián jahannami ham, yián jonnoti ham no, eén hoi mana gorí diba ulamaye su ói giyé goi. Nize nize matá théng añçur nise holla gola di báfi saiyó, báiyain ókkol, meherbani gorí Allar waste. Húlasa ki hoi faro na? Añí onora ekkán hotá hoi. Allah subhanahu wa ta'ala honó femili, honó fara, honó alaka, yiánor mazé azab dito mone hoilé, bála bála manúic ze maincór dara Allaye azab di no fare, endilla maincóre Allaye hótom goríyore, ó Allar ekkán moncá deki fara yiánor mazé añí azab dim. Endilla mesal, házar házar mesal asé. Nuh alaihissalatu wassalamor wakiya Kuran Corifor mazé ebbere tofsil uwar asé. Zette Allah azab dibolla, tufan aibolla, tufan diyore hótom gorí félaibolla zette erada óiye, Allaye order diye de ki, Nuh alaihissalatu wassalam, tuáñra ekkán sofina bano, kisti bano. Kisti banai, ede tuáñra zedún mumin asó bekkún ede uçí zogói. Zette tufan aibo, tufanottú tuáñra basi zaigói fare fán. Buijjón né? Ede nizor cúddor fuaye geñdai gorí no, dai faro uçí zaimbo, hode añáre hode azab lot táibo niki? Buijjón né hotá? Toi Nuh alaihissalatu wassalame Allar hañsé dua goijjé, ibá añár fua, ibá añár ahal. Ya Allah, tuñí ibáre hefazot goró. Allah hoódde ki no, ibá tuáñr ahalor bútore no. Tuñí bóle dua no goijjó. Añí ziyán zani, tuñí no zano. Añí Kuran Córif ayat torjuma gorí diri. Toi eén hoibálla saidde, zetará Ze maincór uore, ze koumor uore Allar torfóttun azab dibálla zodi erada óile,